Nah, lihat deh, nah kemarin kan aku udah coba kan daftar online buat berobat. Tapi pas aku masukin, ih, kalau misalnya batu bersih itu jangan sembarangan, kena aku. Lah kenapa sih? Kan aku udah tutup pakai tangan aku. Nah, itu dia yang sering salah kaprah. Kalau cuma pakai tangan, kumannya bakal tetap menempel. Nanti kumannya dapat menyebar saat kamu pegang lilin pintu, atau pegang tombol lift, ataupun saat kamu pegang orang lain loh. Terus yang benar di mana dong? Caranya, tutup hidung, mulut, dan dagu dengan menggunakan lipatan siku bagian dalam. Atau dapat menggunakan tisu. Lipat menjadi 4 bagian, tutup hidung, mulut, dan dagu. Jika menggunakan tisu, langsung buang di tempat sampah ya. Setelah batu dan bersin, langsung cuci tangan menggunakan sabun dan air mengalir. Gunakan 6 langkah yang benar, gosok punggung tangan, sela-sela jari, gerakan mengunci, gosok ibu jari, lalu kuncupkan jari-jari dan gosok di telapak tangan, lalu bilas dengan air mengalir. Atau juga bisa menggunakan hand draft atau hand sanitizer dengan 6 langkah yang baik dan benar. Seperti tadi ya. Dan jangan lupa ketika beraktivitas di luar rumah, gunakan masker untuk mencegah penularan kepada orang lain. Menerapkan etika batuk dan bersin bukan cuma untuk diri sendiri, tapi juga untuk menjaga kesehatan orang lain loh. Mari kita terapkan etika batuk dan bersin mulai hari ini.